Алықьса Џьениа. Ажьеи абгахәыҷи. Даур шьыжьымҭан дыҭрысны дааԥшит. Иан дгылан аколнхарахь амандарин ҵлақәа лыршәшәарц дцахьан. Ашырҳәа ихыз анапхьа аршәны ииарҭа даннықәтәа, ашәы ԥсқәыжьыз аԥенџьыр асаркьа иадыз амахәқәа илаԥш нарықәшәеит. Дҩаҵҟьан аԥенџьыр днылыххит. Аԥсабара быбышӡа шәҵатәы шкәакәала еилаҳәаны игылан. Даур иҭаххеит асыбыбыш иҽналажьны изхара далакәымпылырц, аха иабаҟоу, иан аҩны ашә адәахьала иркны дцахьан. Згәызҽанӡамкәа аӡынра захьӡаз аԥсаатәқәа ҷырҷыруа адәахьы еилаԥыруан. Урҭ рҟны иаҳа ихьҭакыз ҵыск нарылҟьан, амҵәыжәҩақәа рхаханы Даур дзыдгылаз аԥенџьыр асаркьа аҽааднаршәалеит. Гәырӷьарыла иҭәыз Даур игәы рыцҳашьарак былбылуа инҭалт. Уааи, лыцҳа, уааи! Даур ашьҭыбжь рызҳәомызт. Уааи, сыла сахь! Иҳәан, аԥенџьырқәа ҟьаҟьаӡа иааиртит. Аҵыс ԥырԥыруа ауада иҩнагьежьын, ишнеиуаз асаркьа ду ахы инықәтәеит. Суҭааит, иуҭаху сызу аҳәауазшәа, аблагьежь хәыҷқәа ҟәысҟәысуа Даур инеизыԥшит. Баба дымсит сшукьымсуа. Уахь сыԥшӡом, сыблақәа хызҩоит, слымҳақәа скуеит. Анҭ аҩызцәагьы ахьҭа иамкуеи, улыԥхьа! Даур иҭаҷкәым раҵәаны, иблақәа руакы инадирӷәӷәалан, егьи инапала излымҳак ааишәаҳаит. Ибла ихтыз ала дцәыҵаԥшны, аԥенџьыр иавхьаны ицоз аҵарақәа дрыхәаԥшуан. Аҳ, сгәы шәгәызар, ус аԥенџьыр шәавхьан шәысӡомызт, аҩны шәыҩналауан. Ишәзызуп зышәгәахәуазеи, шәарҭа шәыргәында рыцҳақәа, шәҭахызар, зынӡагьы наҟ сцап. Даур игәы дҭацәажәо дышгылаз, рыҩны ашьҭахьҟа агәаҩарахь лак аҵарбжьы геит. Инақәырццакны иҭҟьаз ашәақь абжьы асашәыб ахьыншәыланы игылаз аԥсабара аууҳәа иахаланы илаго ашьхаҟа инҭыкәкәа ицеит. Даур иаԥхьаҵәҟьа ауҭраҿы аҽыҩҳәа акы ашьҭыбжь геит. Амандарин ҵлақәа ааилышәшәан, асы рхыҩрны инкаҳаит. Ашырҳәа инапқәа аушьҭны аԥенџьыр днадыххылазар, аҽреиџьны ишнаԥараз алымҳа дуқәа леивых-ааивыхуа, акы аҳәар аҭахушәа аԥышәқәа ҵыс-ҵысуа, амандарин ҵла иамҵатәан ажьа. Уажәы-уашьҭан инеимаҭәаны аҵәуара иалагап угәахәарын, уи абла гәыраз ҭбаақәа унырхыԥшылар. Даур игәы иҭаӡамкәа, шьыжьымҭан иԥсеиԥшҵәҟьа бзиа иибауаз аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ахьеиҭаази, асы ахьлеизи ҵыхәаԥҵәара змаӡамыз агәырӷьара ирҭауан. Аха уи игәырӷьара аҵкыс излахьысҳаз егьыҟамызт урҭ рзимаз рыцҳашьарагьы. Абар есааира иааигәахоит алаҵарбжьы. Даур хәыҷы ажьаԥсы иқәирхар иҭахуп. Тис-тис-тис, тиу-тиу-тиу! Цықәҵас, лаҵас, иидыруаз зегь рыла иԥышә хәыҷқәа ҭырқәацәааны ааԥхьара далагеит. Уи ацәажәара даналага, аҵысгьы ндәылԥраан ицеит. Ажьа ацәа иҭаӡыӡоит. Аблақәа шанханы Даур ихәаԥшуеит. Аҩны ашьҭахьҵәҟьа иааигәаӡаны алаҵарбжьы гахт. Ажьа шәаны иааҭрысит, иааҳәын, ганхаанда инкылҟьан, аҽкаршәны арха инықәлеит. Алагьы уи гәанаҭан, иҵаруа инашьҭалт. Ажьа ашәарҭа иҭагылоуп, нас ишԥаҟаиҵари Даур? Абар ала нахьӡар, ила шааԥшуа еимыжәжәа инканажьуеит, ма ашәарыцаҩ ихы цаҳәцаҳә ашәара иареиџьхьоу агәы аисра иаҟәнахуеит. Аԥсы еиқәырхатәуп, хымԥада, аԥсы еиқәырхатәуп! Даур ашә шаркыз ихашҭын, уахь днеихеит, аха ашә ауеизаартыхуаз. Зназы дгьежьы-гьежьуа ауада дааҩнахеит ахәыҷы. Нас дыкәлаауа ахышә вас днықәԥаланы адәахьы дыԥарц иҽаназикит. Усҟаноуп иангәеиҭа Даур ҵаҟатәи маҭәа заҵәла дшыҟаз. Ашырҳәа ишьҭахьҟа даахынҳәын, адашьма днықәԥалт. Иразинатә пакқәа наишьиҵан, иааиԥыхьашәаз акы неишәҵаны, дырҩегьых ахышә вас днықәԥаланы, дыкәкәаӡа ҵаҟа дыԥеит. Даур дахьынкаԥаз дықәҟьан, мгәацәырҳәазала асы днылаҳаит. Аха дахьыԥаз рацәак иҳаракымызт аҟынтә, уигьы агәхьаа мкыкәа дҩагыланы, дахькаҳауеи дахьгылоу иҟараны дышзаҟәыз ажьашьҭра инхыршәланы ԥхьаҟа деихеит. Ашәарыцаҩ иԥсы ӡаны ахәы иқәгылаз ара ду давагыланы дыԥшуан. Уи дахьынаԥшуаз ибауан ажьа рхы иқәыршәны ахы иара иқәкны ишааиуаз. ишәақьгьы харшәаланы инацәа наҵеикын, иаԥхьаҟа иаанеигеит. Ала абылра иалаҳаз амаҭ еиԥш, абжьы ҵәыҵәӡа ишгац игауан, есааирагьы ажьа иазааигәахон. Ажьа акәара инҭҟьан, ашәарыцаҩ иаԥхьаҵәҟьа адыхҳәа амарда инаҿаԥалт. Уи ахьышәҭҳәа ишьамхы нарсны ишәақь ааигәыдирсылт. Иарма бла ныхианы ашәақь агәыцә дықәыԥшит, аха илакәымзар акгьы ақәыԥшыга иадимбалт. Ала гьежьгьежьуа зны иҵаруан, зны ибӷьаҭуан, амарда ашьапы иаадхалт. Адгьыл илбаанадама, ажьеи ԥшьеи ирблааит, ааигәахеит ашәарыцаҩ. Нас ала еиҭа шԥаҵнамырҟьари иҳәан, ԥыҭрак иҽааникылт. Наҟ арха иқәиба ҳәа асы иаханы иаауан егьырҭ ашәарыцаҩцәагьы. Узтәыда уара? Днаҵааит ашәарыцаҩ руаӡәы Даур данаарыдгыла. Нани баби, Нараҭики Даур, иԥсы-игәы икылаханы, иӡамҩақәа аҵәа ахаҳә еиԥш иҟаԥшьӡа дахьгылаз. Узышьҭоузеи арахь? Ахьҭа зеиԥшроу умбаӡои? Иҳәеит ашәарыцаҩ, нас дааиқәҟьашан, асы ԥуа иццакы-ццакуа иааиуаз иҩызцәа руаӡәы ажыга ааигаразы инаидиҵеит. Ажьа гәнаҳами, изышәшьуазеи? Дааӷьаҵәыӷьаҵәит ахәыҷы, ашәақь агәҭа кны, ажьа ахьҭалаз аҭыҩрахь зҿыназхаз ашәарыцаҩ днеихьынҳалан. Иаҳшьуа абаҟоу, уҷкәын амшхааит, абгаҭыҩра иҭалаз ажьа ҳара иҳазҭахуада? Ашәарыцаҩ Даур дааигәыдирӷәӷәалт. Ее, нан лыҷкәын хәыҷы, баша уааԥсеит сгәахәуеит. Ужьабаҩқәа уажәшьҭа абга хәыҷы ихнарҟәҿаахьеит. Уи абгаҭыҩра иҭалт умбои, иҳәан, аҟырҟырҳәа дааччеит ашәарыцаҩцәа руаӡәы. Даур дызхьынҳалаз иикыз даауишьҭын, иччауаз ишҟа ашырҳәа днаԥшит. Ихышьшьы ихаз ихылԥа ду акәаԥ еиқәаҵәақәа реиԥш, иаҵагьежьуа иблақәа алаӷырӡқәа нарылышәшәан, икәаруа иӡамҩа инаҿалеит. Уи баша иҳәеит, умҵәуан, дад, ажьеи абга хәыҷи уажәшьҭа иҩызцәа ибатәхьеит. Ашәарыцаҩцәа реиҳабы дышнеиуаз, Даур иблақәа ирҭажьыз ихылԥа баба ду ааирҽеит. Нас ажыга аазгаз иахьишшыз наирбеит. Уи ажра даналага, ашәарыцаҩцәа рҽырхианы аҭыҩра иакәшан иаагылт. Аԥсра абла ихыԥшылоз ажьа уажәтәила абгаҭыҩра иара азы имгәарҭан. Уи ахьымҩахыҵыз аԥшәма ыҟамзар, зыԥсы ҭоу зегь реиԥш разҟ хәыҷык амазаап. Аха аԥшәмеи иареи иниазар, усҟан ԥеиԥш цәгьа аман. Бзиала сашьцәа жьақәа, ашәареи аӡыӡареи рыда разҟ сымамзаарын, аҳәароуп. Аҵабырг азы ажьа разҟыдазаап. Аҭыҩра абжарак ааҩнашахьан, алашьцара иалҵәра акәиц блақәа ҩба наҿаҷҷеит. Ажьагьы ҽыџьбараҵас адгьыл цәыҳәҳәны иаангылт, аҽреиџьны ашьҭахьтәи ашьапқәа инарықәтәеит. Абла ҟәбаргәыраз дуқәа алашара рзымычҳазшәа, рцәа иҩҭаҳәын, инхнаҩеит. Абга хәыҷгьы аҿыҵаӡа ҟәандаӡа иныҵалт. Уи ажьа хнахыр аҭахызшәа, абла гызмалқәа рыла иаалацәхәыст. Нас ишьҭа ианы, иҵахәыршәшәо аҿаанахеит. Абар, абылра иацәшәаны аӡыршы иахьҭаԥалаз ажьа рыцҳа. Аха уи аамҭазы изҭаз аҭыҩра ааҵысит. Аҭӡамцқәагьы нкыдыҷҷан, рыҩбагь рыбжьара иныбжьаԥсеит. Ажьеи абга хәыҷи рыбаҩқәа изныкымкәа ахьхьаҳәа рцәа иҭазыԥсахьаз ауаҩы ибжьы хыхьынтә илбааҩуан. Абга хәыҷы аҵыхәа агәыҵ рҽыланы ашьҭахьҟа инаҳәазеит. Уажәраанӡа икамкамуаз аблақәа ҟәысҟәысуа агәакь инкҿатәеит. Ажьа усгьы уажәы-уашьҭан ҳәа аԥсра иазыԥшын. Уи есааира аҽреиџьуа мацара мпылк иаҟарахеит. Абга хәыҷы аҭыҩра қьаадк бӷьыцк еиԥш иҵаӷахеит. Адгьыл ахьҵысуаз анышә кыдыҩрны, аҭыҩра есааира иманаԥсон. Ашәарыцаҩ ишилшауаз идәықәиҵаз ажыга аҭыҩра хнашәан, агәгәаҳәа инеилаҳаит. Арҵәааҳәа акаҿыжбжьгьы нхәыҵҩит. Иақәырццакны аҵықь-аҵықьҳәа ахысыбжьқәа геит. Удырҩатәихааит, дад! Ашәарыцаҩцәа реиҳабы сраҵәак шьҭыхны, абга хәыҷы ахы хьыхәхәа икны иаахәыҵызгаз инеигәыдиҵеит. Уи аамҭазы ашәарыцаҩцәа ҩыџьеи ажьеи аҭыҩраҿы аиқәԥара иаҿын. Урҭгьы ажьа лымҳақәа хырҟәҿааны, аҟәада хьшьы аҭыҩра иааҭыргеит. Изышәшьи, игәнаҳамзи, дӷызы-ӷызуа ажьа згәыдкыланы изкыз днарыдыххылт Даур. Уи акымзарак амыхьӡеит, дад, ажыга лымҳақәа хнаҵәазар, иҿаҳҳәар, ирласны ибзиахоит. Уаала шәыҩныҟа, ужьа уцызгоит, иҳәан, ашәарыцаҩцәа реиҳабы Даур диманы аҩныҟа иҿынеихеит.